Usiku wa leo nuko ndeheli mwaka wona ze ndrongoo za kaujiri pvala, ngasi ndasi ne mwana hatru woyi, mwana ikao hahundru championnat ya du monde ya karaté, epvenge holiho risa rimparisa pvanu, kabla redjendelea ndizo rakahandza harumwa ye communauté comorienne, wontsi pia wana wado onesa ye jitihadi zahao, neze juhudi zahao, harumwa ndrongoo hama nda zinu. Epvenge holiho risa rimparisa pvanu, ni Swat Ahmed, ngodjo djiprésenter, tu vas te présenter, et puis vous donner votre identité avant que nous commencions nos questions. Ok. Bah, je m'appelle Niswa, j'ai 18 ans et je fais du karaté depuis que j'ai 6 ans. Bah. Tu sais comment s'appelle votre origine, c'est-à-dire le village d'où viennent tes parents ? Oui, bah, ma mère, elle vient de Mbudadjou et mon père de Vouvouni. Donc, maintenant, on va commencer par savoir comment tu es devenu et comment tu as atterri sur le karaté. Bah, en fait, j'accompagnais mon frère qui allait aux entraînements. Il avait commencé le karaté avant moi. Du coup, j'ai fait que suivre le mouvement. Hamba ukaya ye karaté haidungu rangu wakati hadodunga mwananya, yenda harumwa ye karaté, halafu baada yapvo, hesa handjia, ani virus yahe karaté mdjao zibani, hesa hadungu ye karaté ni chupani. Aujourd'hui, on vient de célébrer votre championnat du monde. Comment s'est-il passé ? Bah, on a fait toute une préparation en été, plusieurs stages, on a fait six stages en tout pour arriver au Chili et pouvoir faire une bonne compétition. Vous avez vu la salle, comment tout le monde était content, comme tout le monde a été ému de votre championnat. Donc, on aimerait savoir vos impressions quand tu avais tout ce monde, votre coach, votre professeur, ta famille qui était content, les tatas, les tontons, et même RTMC qui était tellement content de venir honorer votre cérémonie. Comment vous vous êtes trouvés ? Bah, j'étais contente, ouais, c'est sûr, j'étais contente parce que voir tout ce monde présent pour moi, pour fêter une victoire, bah, c'est émouvant. E mwana hadjiviwa ukaya hono dunia ila yontsi pia, wadja pvala, wadja waka humfereshea harumwa ndrongoo hama nda zinu, epvenge ndrongoo hama nda zinu hadjiviwa nizo. Qu'est-ce que vous souhaitez dire aux jeunes Comoriens, disons, aux jeunes Comoriens qui sont aux Comores ou qui sont ici, disons, qui issus de la diaspora comorienne pour un événement pareil ? Ce que vous pouvez dire aux jeunes Comoriens, disons. Attends, j'ai pas compris. Ce que vous pouvez dire, disons, aujourd'hui, il y a des jeunes Comoriens qui sont en France, qui, voilà, soit qui sont dans le judo, qui sont dans le karaté ou qui sont dans d'autres disciplines. Qu'est-ce que vous pouvez dire pour eux ? Ah, ok, bah, faut aller jusqu'au bout, faut pas lâcher, parce que faut se fixer des objectifs pour pouvoir les atteindre et mettre toute la préparation pour pouvoir les atteindre. Ok, on vous remercie, mademoiselle Niswa Ahmed. Apvaha ngaridjo hona ye mwananya tsena ikao ngo pvadzima harumwa ze ndrongoo zinu, sha nge harumwa volet nyindrwadjina, ama ngudjo djonese isimu yahahe, nge isa ila ridje rimuzise masuala yasa. Vous pouvez vous présenter ? Oui, bien sûr, bonjour. Donc, je m'appelle Siti. Donc, je suis en master 2 en droit et ressources humaines à Versailles, à la fac de Versailles. Mon père, il est de Fumbuni et ma mère de Ntsaweni. Et donc, je suis présidente de l'association Lueur d'Espoir. Donc, Lueur d'Espoir, c'est une association qui lutte contre les inégalités sociales et qui vient en aide aux plus démunis. Siti woyi mwana tsena wa shikomori ikao mbaba hahe Mfumbuni sha mdzadze Mtsaweni, epvenge yeye nge harumwa upande undrwadjina, yaani nge harumwa shama ikao wowo ngwawasana wadosaidia owandru ikao kwatsina mbandrongo, walo ndziani, walo omalahoni ne zentsida ikao kwatsina izo. Donc yeye, shabaha shahahe nde ine wananya ikao ngwao yapvo ngwafanyao sana wadosaidia. Et votre association, c'est uniquement des jeunes Comoriennes ou bien vous êtes mélangés ? Non, on est mélangés. Il y a des Comoriens, il y a des Algériens, il y a des Français. C'est une association où on accepte tout le monde. On n'a pas de critères particuliers. C'est pas une association culturelle, c'est vraiment une association basée sur la solidarité, la solidarité nationale et internationale. Shama shahe shintsi shama ikao sha hama nde zahe ze ngoma, au nde zahe ze nyikumbi, au shama sha shinu shama shahe dunia shisaidia owandru watsona ntsida, yaani ndo wandru wado madémunis, kamba ndo walo madémunis ndo wandru watsona ndrongo zahao. Haizo riono pvala harumwa ze ndrongo ikao mkao ziprésenter pvala, mkao wonesa ndrongo zindji ikao msaidia. Nous avons vu sur votre exposé que vous avez aidé beaucoup, beaucoup, beaucoup de familles, des gens qui sont dans la rue. Et comment se passe-t-il ? Comment, ou bien où vous avez récolté tous ces denrées pour pouvoir aider ces gens-là ? Alors, au niveau des fonds qu'on a, donc c'est simple. D'abord, nous, on fait une cotisation. Donc, comme il y a des adhérents qui sont membres, ils cotisent tous les mois. Et avec ça, on a aussi des cagnottes qu'on ouvre à chaque fois qu'on a envie de mettre en place un projet. Donc, par rapport à nos projets, on a plusieurs projets. On a les maraudes de rue. Donc, les maraudes de rue, c'est nous, on se déplace vers les sans-abri et on fait station par station pour leur apporter à manger, des produits d'hygiène. On a les maraudes de camp. Là, c'est quand on se déplace, nous, sur les camps qui sont sur Paris, où on a eu aussi un camp à Créteil, on a eu un camp à Porte de la Chapelle, à Porte d'Aubervilliers. Donc là, on vient directement avec nos camions et on ravitaille les sans-abri. On les aide aussi pour leurs démarches administratives et juridiques. Et notre plus grande réussite, ça a été d'accompagner deux orphelines afghanes qui avaient pour rêve d'aller à l'école comme toutes les petites filles de leur âge. Et donc, bah, on a réalisé, alhamdoulilah, leur projet. Elles ont pu être scolarisées en France et avoir la demande d'asile et après, par la suite, le statut de réfugié qui est en cours. On fait aussi des projets de solidarité internationale, notamment quand il y a eu le cyclone Kenneth aux Comores. En fait, on a mis en place un projet pareil, par la cotisation et la cagnotte. On a pu en fait envoyer dans six villages un ravitaillement pour les produits de première nécessité aux sinistrés du cyclone Kenneth aux Comores. Et on a aussi des événements interculturels comme les visites des monuments, les visites en hôpital, et on a aussi des événements ponctuels pendant le ramadan. Donc pendant le ramadan, on se rassemble dans un centre social qui nous a été prêté par la ville et en fait on distribue des produits de nécessité à toutes les familles qui sont hébergées par le 115, qu'on accompagne ou qui sont avec nos associations partenaires, et on leur distribue à manger et on offre pendant l'Aïd des cadeaux aux réfugiés et aux enfants. Ha utsaha ri tarajamu mbapvi ya haraka haraka izo yazamba pvanu ndo ukaya eshama shaho shinu shama shahe dunia. Shi tsi shama sha mdji, tsi shama shahe ntsi, sha shama shahe dunia. Ezo wo ngwasana wasaidia wandru walo ndziani, ngwasana wasaidia wandru walo harumwa ze lapitali, ngwasana wasaidia walo harumwa ze ntsi mbali na mbali waremwa ni makafa. Epvenge ye wowo izo wafanya mwaha unu, ndo ukaya wasaidia wandru wendji wakati wahe mwezi watukana ze nafasi zahawo wapvamba hindru, no harumwa ezaka nezo ntsi pia, hususwan nde zadjiri Komori harumwa ye cyclone Kenneth, wasana wasaidia, wapveha msaada wahawo wa shahula harumwa midji sita ikao wasini wasana wapveha mba hindru. Epvenge eshama shaho shi tsi shama ikao shidjiswaidisha mdji fulani au bavu fulani, sha shama shahe dunia, wo hangalia wandru ikao wauna hutadjifu wa ze ndrongoo zinu, hama tsena wandru ikao ngwandzo watsodjua handziha, watsodjua soma, wandzo wafanye ndrongoo za biro au za izo ntsi pia wasaidia harumwa ze démarches administratives, ili wandru wanu wahundrane ze ndrongoo zawo. Madame Siti, mademoiselle Siti, est-ce que nous voulons savoir si on vous demande de venir faire une petite interview ou bien débat sur nos plateaux de RTMC, est-ce que vous allez venir ? Oui, bien sûr, avec plaisir, Inch'Allah, ce sera un grand plaisir et ça pourrait aussi nous permettre à nous de montrer ce qu'on fait. Et comme j'avais dit tout à l'heure, bah, pendant l'événement niçois, ça va aussi permettre pour les personnes, les jeunes qui veulent qu'on les aide, pardon, à valoriser leur CV, à mettre en place, enfin, une valorisation des compétences dans leur CV de tout ce qui est associatif, parce qu'on s'en rend pas compte, mais en faisant des maraudes comme Niçois a pu participer à nos maraudes, après, on peut valoriser nos expériences à travers notre CV. Donc, on accompagne aussi les jeunes qui veulent qu'on les aide sur leur CV à valoriser les expériences qu'elles ont eues avec nous. Donc, ce sera avec plaisir, Inch'Allah. Mademoiselle Siti, ngwambo ukaya eka riwapara harumwa ze plateau zahatru ngwadjo udja waonese ze hazi pia wazifanyao, hususwan wandru ikao ngwandzo wafanyilwa ze CV nezo zontsi pia, epvenge iyo idjo ka bahati ndjema au shabaha shema, ili wadje waonese ze ndrongoo zawo zontsi pia. Mademoiselle Siti, on vous remercie. Merci beaucoup. Mademoiselle Niswat, on vous remercie, du courage et de l'avant.